Silo pakké mane video bilaisun bilamaisun odok lagi. Welcome appíng kumríksudung ngok Surok Vlog YouTube channel so. Odokké nolu thumbnail dém kala kinmé popong silo kol doji. Pakké mane video bilaisun bilamaisun odok lagi video sém bonaitak, odokké silok video sé vlog video ma. Kek ekta karon ek, agom ektangko lupé émna bonaitak. Ngo silo pakké mane medical so dula moisun momaisun émpil mane silo pakké regular pé video bilama diyépé, odokké nolu manyimapé video bilama émna. Odokké ngo mongkumílai mane ager kakumamílai biyéku, odokké nolu odolopé ajjoko tokal lubilangka, odokké supak bimangé émna nolu unsubscribe lampé kaila bulu mane iyobo kona. Odokké ngok video sém silo kansek sek kadak ji like, comment, share, subscribe appíng ibilangka. Odokké nolum ngok dungkosém mane ngoluk dungkosém dekhai bipé émna métakai, karu ngoluk mane thumbnail dém kala nolu kinungai pé boda bemari mane saline bila patu margel mane thumbnail lo logai tang édé ngok mane kaiyé. Odokké bím dekhai mabong mane bím dekhai kosulu ani suram da, odokké bím aru supak disturb guma émpila mane bím dekhai mabong, odokké nolu bím dekhai toma émna manyimapé. Odokké ngoluk dungko medical sém nolu kali dangmíl comment do bilangka, comment do lulangka, odokké ngo dekhai biyé, sestang kiyé, kintu ager dé dumílo baru dekhai lamayé ngo. Kola kolai pé gípanam pé porilak tu medical ager dé, medical do sek duran édé bulum pé kinu pé, odokké medical ager dé. Mane jikunu ager dé kamamílo ngo dekhaiyé nolum, odokké appíngé kalangka, odokké like, comment, share, subscribe dém ibilangka, odokké comment do bilangka ngoluk medical dungkosém nolu kali dangmílo nichoi nolu kabegé, odokké nolu okai bilang, odokké mane moja pé mane dugi duksalung nolu kabegé dupé sali dung mane moja pé. Medical sok aminé mane Assam Medical College émta, odokké medical college sém mane nolum dekhai biyé, nolu comment do lulangka, comment do mane dekhai de émna na kali dang pak, kalimílo pak lulangka, odokké kalimam luyoka, odokké kangto gari dugi duksalung, odokké lebulu moja mane. Ngo sé bair sé dung, bair mane yapkur sé dung, yapkur hoksin gílen nadak, hok gílen nanggel moja pé mane gígosula dak, mane hin dupo dungan dang mane, odokké so, ebo na odokké kampo kampo dang mane tani dung mane, odokké kamponam dé kumine no, odokké mane sasi bé ai mulai dak, odokké ngoluk sasi mane kai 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 dé ngolu sasi émda, odokké nolu sin appíng ashirbad ko bibilangka ngoluk sasi do kub lage, ai kub lage, odokké appíngém, appíngém kumpasudung, odokké appíngém ayang bilangka, odokké support bilangka, odokké medical sokké édíko dupaison édém sin lubiyéku next video do. Odokké ho dula odokké ngolu ayo méposin mang, odokké duposin mang mane karon dupo yapé émpé kineram né kamayangka mane, odokké ngolu mane so kineram né dubol mane dunyi dakbona nolu appíng kabilangka sé video sé. Moja mane odokké nolu kali dangmílo medical sém kali dangmílo comment do bilangka, comment do moja pé mane mur dokké gate dokké pé dekhai biyé, room puti dekhai biyé. Odokké ngoluk sasi ké mane bemar dém, dé next video do, next vlog video do lubiyéku nolum, odokké ngo mane supak lubi pomang, karon next video do pak lubiyéku, supak ngo komoi kama, odokké nolu appíngé mane ngoluk sasi mane aida kakuboi, aida kakuboi mane okkaila bulu mane ako lennat kanggo émpila poi kanggo émamíla aila gígola moja dunga kubai mane. Odokké supak ako bemar dé lenna langkung mane hok gípé pori kanggo émpila mane. Nolu appíng ayang bilang, odokké aido kupé appíng ashirbad bibilangka, odo odokké ríksulangkupé next video do. Bye bye.